Бу Дьиикимдэ дьээбэлэрэ диэн народнай театр бэлэмнэниитин кэмэ. Дьиикимдэ диэн Горнай улууһун Мытаах нэһилиэгин киин бөһүөлэгэ ааттанар. Онно дьээбэлэрэ диэн тыла биллэн толору аат суолламмыттара. Тэрийсибит дьонтон биирдэстэрэ Артур Егоров буолар. 1999 сыллаахха тэриллэн гастроллаатахпыт дии. Онтон 2000 сыллаахха бу Илин эҥэр улуустар дьээбэрэннэри баран кыттаммыт сразу тэбэйэ бастыҥа имитэ диэн номинациялаах үөрэн-көтөн кэлбиппит. 2001 сыллаах республика дьээбэрэн конкурса кыттаммыт сразу гран-при буолбуппут. Народнай театр үлэтин сүнньүн сүрүн хайысхата комедия жанра. Саха киһитин ыл да күллэрэр уустук дьыала. Онон оонньонор испэктээкил, дьүһүйүү барыта эрдэттэн толкуйданар. Николай Гоголь «Вечера на хуторе близ Диканьки» диэн айымньыта Сэбиэскэй Союзка киинэ быһыытынан 1961 сыллаахха тахсыбыта. Что, если б моя Женька надела такие черевички? Онно холобура Бакула түүпүлэ ыла тиийбит ыраахтааҕыта Екатерина Втораяны Варвара Тимофеева толорор. Артыыс киһи дьиҥэр Мытаах нэһилиэгин дьаһалтатыгар баһылыгы солбуйааччынан үлэлиир. Күннэтэ буолар быһыыны-майгыны иилээн-саҕалаан хотун киэнэ хотуулааҕа, дьахтар киэнэ дьаһаллааҕа, онтон сыанаҕа таҕыста да артыыс киэнэ ааттааҕа. Миэхэ нэһилиэнньэни кытта билэрбэр чугастык билсэрбэр үчүгэй. Холобура, ыччаттары кытта тэҥҥэ, туохтары кытта тэҥҥэ бары биир сүбэннэн биир санаанан сылдьар, үөрэ-көтө сылдьар бэһиэлэй буолар. Онтон Владимир Егоров Дьиикимдэ дьээбэлэрин салайааччыта даҕаны, артыыһа даҕаны. Барытын кини уустаан-ураннаан, эбэн-сабан туруорар. Кумааҕыга испэктээкил тиэксин тута сылдьан артыыстарга оонньоон көрдөрөр. Дьиҥэр, бу талааннаах киһи бэйэтэ сүрүн үлэтэ хачыгаар. Мытаах нэһилиэгэр кулуупка үлэлии сылдьан 2012 сылтан ЖКХ тэрилтэҕэ көспүтэ. Онтон бэттэх чоҕу кытта өрө тустар. Ол эрээри талаан сүппэт баарын биллэрэр. Дьиэҕэ ыппаппыллаах, кыайан олох дьиэбэр ыппаппын. Киэһэ холобура спортзал дуу, кулууп туһаллыбаппыллаах кыайан бас кыһанньаҕа олох тэһийбэххэбин иэдэһим ханна эрэ барбыт киһи диэн дьоҥҥо таххан киирэбин, хайыыбын. Аны туран сурах тарҕатааччы диэн өссө биир сүрүн оруолу Галина Тимофеева толорор. Кини итирдэр утах доҕордоох эр киһи буолар. Мытаах нэһилиэгэр уолугар кэлэн ураа муостааҕы көрөн көмөлөһөр. Артыыс киһи сыанаҕа арыйар уобараһын хотоҥҥо кытта чочуйар. Николай Гоголь айымньытыгар бу оруол суох, ону народнай театр эбии айан биэрбитэ. Эһи кимнэ ээ ол кимнээххитий? Галина Тимофеева оонньоотоххо киһи бэйэтэ духуобунай өттүнэн сынньанар, астынар диир. Хотомму көрөбүн, сиэммин көрөбүн, онтон кулуупка барабын. Онто киһи хайда эрэ оннук дьарыктаах буолуон сөп буоллаҕа. Кулуупка бардахпына санаам көнньүөрэн кэлэр. Маныаха Мытаах нэһилиэгэр күн бүгүн 656 киһи олорор. Онон кэнсиэр, испэктээкил буолар диэн сурах кыра нэһилиэккэ сонно тута тарҕанар. Холобурун аҕаллахха дьэ бу биллэрии дуоскатыгар Дьиикимдэ дьээбэлэрин көр-күлүү мини народнай театрын киэһээҥи буолуохтаах испэктээкилин ыйынньыга турар. Онно холобура оҕолорго киирии билиэт сыаната 5 солкуобай буоллаҕына улахан дьоҥҥо мөһөөхтүү. Дьэ бу курдук Дьиикимдэ дьээбэлэрэ олохтоох культура киинигэр харчы өттүнэн күүс-көмө буолаллар. Дьиикимдэ дьээбэлэрэ Саҥа дьылга, Кыайыы күнүгэр уонна да атын бэлиэ түгэннэргэ айар үлэлэрэ элбэх. Онно кинилэр киллэрбит дохуоттара холобура 2010 сыллаахха барыта 23 тыһыынча буолбута. Онтон түһэ сылдьан баран сыл ахсын үрдээн 35, 43 тыһыынчаҕа диэри тахсыбыта. Ол курдук ааспыт сылга 68 тыһыынча буолбута. Онтон быйыл хайыы-үйэ 62 тыһыынча киирэ оҕуста. Дохуот барыта кулуупка барар. Вроде таҥас-сап ыларбытыгар, аппаратура атыылаһарбытыгар, уоппутун-күөспүтүн төлөһөрбүтүгэр диэбиккэ дылы. Ол киирбит хаччыбыт барыта кулуубунан ааһар. Маннык ис хоһоонноохтук республикаҕа 12 улууска 52 народнай театр үлэлии-хамныы олорор. Дьиҥэр хас биирдии театрга иккилии үлэ штаты көрүллэр диэн норуот айымньытын дьиэтин салайааччыта Сергей Семенов этэр. Ону муниципальнай тэриллии бэйэтэ быһаарар диир. Итиэннэ оҥоһуллар көмөнү ыйда. Икки улахан республиканскай фестиваль оҥоро сылдьабыт. Биирбит Алыптаах мааска диэн республиканскай бу народнай театрдар күрэхтэрэ. Уонна бу быйылгаттан аҕалан кукольнай театрдар, народнай театрдар күрэхтэрин оҥоруохтаахпыт Күөрэгэй диэн ааттаан. Мытаах нэһилиэгэр киэһэ аҕыс чааска күүтүүлээх испиктээкил саҕаланар. 120 миэстэлээх эдэр ыччат дьиэтигэр толору көрөөччү мустубут. Сорох киһи миэстэ суоҕуттан туран эрэ көрөр. Народнай театр артыыстара бары таҥнан-симэнэн сыанаҕа тахсарга бэлэмнэнэллэр. Сүрэх долгуйуута, өй-санаа күүрүүтэ сүрдээх. Оонньуу саҕаланар. Айар талааннаах дьон биир-биир тахсан көрөөччүнү кытта көстүбэт сибээс олохтууллар. Ол эбэтэр айар дьоҕурдарынан дьон болҕомтотун тутан бараллар. Сыанаҕа Владимир Егоров оонньуурун көрөн дьон быара суох барар. Онтон Екатерина Вторая буолбут Варвара Тимофеева куолаһын уларытта, төбөтүн хамнатта да күүстээх күлсүү. Галина Тимофеева самогоннаах таҕыста да кыралыын улаханныын тиистэрэ кыайан ыпсыбат. Бу буолар айылҕаттан бэриллибит сыанаҕа оонньуур дьоҕур өрөгөй. Манна туох да артыыс идэтэ наадата суох. Толору саала көрөөччү Дьиикимдэ дьээбэлэрин эриэккэ ситиһиитэ. Испиктээкил быйыл үһүс төгүлүн барда да салҕар аат суох. Көрө диэн Бэрдьигэстээхтэн тиийэ кэлбиттэрэ. Дьэ бу курдук Дьиикимдэ дьээбэлэрин сүдү талааннарын сүгүрэн бар дьон ытыһын тыаһа хабылла олорор. Манна биири даҕаны өйдүөххэ наада. Таһынабыт, таһынабыт. Артыыстар биир-биэс харчыта суох. Бу дьон туһугар кыһаллан бэйэлэрин талааннарын арыйан онно дуоһуйаллар. Онно сытар народнай талаан, народнай бу театр кистэлэҥэ. Павел Никифоров, Александр Толстой, Вести.